Акӏэ тхылъым къакӏуэр мис мы псалъэухара. Ди фӏэщ мэхъу Ахьлу Суннэ уал Джамаа тхакӏуэ лъапӏэхэр. Ахэр Аллаху Тэхьэлам хъумакӏуэу дэ къытхуигъэкӏуа е къыдитащ жери. ونؤمن بالكرام الكاتبين فإن الله قد جعلهم علينا حافظين. Нэхъ ипэӏуэкӏэ блэкӏат мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъуныр иманым и рукну зэрыщытыр. Ара? Дыблэкӏа абы. Иджы ара иманым и лъабжьэу щытыр мэлэӏичхэр зэрыщыӏэр, ахэр Аллаху Тэхьэлам и пщылӏхэм зэращыщыр уи фӏэщ хъуныр, ара иманым и рукн. Мыкӏэ хэхауэ щхьэж езым къалэн и пщэ дэлъым теухуауэ къэкӏуар уи фӏэщ мэхъу. Ауэ ар рукным щыщыр. Рукным щыщыр езыхэр зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъуныра. Мыбдежым де рукныраӏым къыхигъэщыр Тӏэхьауи, атӏэ а мэлэӏичхэм щыщу лэжьыгъэ хэха гуэр зиӏэ щыӏэщи, ари ди фӏэщ хъун хуейщ жиӏэура. Мызэ-мытӏэу къыхэдгъэща Тӏэхьауи рахьимэхуллах мы тхылъыр щитхым а иманым и рукнхэр зэрызэкӏэлъыкӏуэм хуэдэу зэрызэкӏэлъимыгъэкӏуар, зы хабзэ гуэрым тетуи зэримытхар. Атӏэ зэ зы пычыгъуэ итхым иужькӏэ игъэтӏылъыжурэ, иужькӏэ къищтэжым аргуэру мис мыри хэтын хуейщ жиӏэурэ, ауэдурэ итхам нэхъ ещхьщ мыр. Ауэ Тӏэхьауи закъуэкъым ауэдэу зыщӏар нэгъуэщӏ имам куэдми ауэдэу щытщ. Япэм тхылъ ятххэм ар я хабзэу къыхощ. Ауэдэу иджысту хуэдэу псори зэгъэзэхуауэ, псори зэщхьэщыхауэ ятхыу щытакъым. Абыи зыгуэр хэлъщ, дауикӏи. Абы щыгъуэ щӏэныгъэр зэрызрагъэгъуэт щӏыкӏэр нэгъуэщӏу щыта. Иджысту нэгъуэщӏу къагурыӏуэкъым зэгъэзэхуауэ, зэщхьэщыхауэ фӏэкӏа. Абы щыгъуэ къагурыӏуэу щыта. Ауэ къызыгурыӏуэу щытахэр хэт? Щӏэныгъэм хуейхэрат, щӏэныгъэм я щхьэр етыпауэ, я зэманыр абы хухэхауэ щытти, ар абы къагурымыӏуэнкӏэ ӏэмал иӏэт. Иджысту мащӏэ ауэдэ щыӏэжыр. Итӏанэ зэ жиӏар нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей аргуэру зэ жиӏэжу щытмэ, уи гум нэхъ къонэ ар. Ара? Уи пэм дей зэ жиӏа гуэрхэм дей къыхигъэщыжрэ жиӏэнкӏэ хъун, нэгъуэщӏ къыхигъэщыжыр абдей щыжимыӏа гуэрым дей къыщӏигъуа, абдей щыжиӏар етӏуанэу жиӏэжами, уигу къегъэкӏыж. ونؤمن بالكرام الكاتبين лъапӏэ, тхакӏуэ лъапӏэхэр. Аращи, ахэр япэрауэ тхакӏуэ, етӏуанэрауэ лъапӏэ. Ар Аллахь Тэхьэлам езым яфӏищащ абыхэм ауэдэу. Дэнэ дей ар къыздыхэщыр? وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين жери Аллахь Тэхьэлам езым лъапӏэщ а тхакӏуэхэр жерикӏи, ауэдэу яфӏища а лъапӏэныгъэр езым яхуигъэфэща. Аращи, ахэр икӏи тхакӏуэ, икӏи хъумакӏуэ. Тхакӏуэ къыдгуроӏуэ къикӏыр. Ятх цӏыхум ящӏэр. Жаӏэр, ящӏэр, ятх. Ауэ хъумакӏуэм сыт къикӏыр? Хъумакӏуэми ара къикӏыр хьэмэрэ нэгъуэщӏ гуэр къикӏрэ? Ятхыгъэр пэжу къагурыӏуэн щхьа, яхъумэн щхьа хъумакӏуэ. Мэлэӏич, цӏыхум мэлэӏич хъумакӏуэу щӏыгъущ, жиӏэу зэхэфха? Къихъумэу. Ара мыбы зи гугъу ищӏыр хьэмэрэ нэгъуэщӏ хъумакӏуэм дей зи гугъу? Зи гугъу ищӏыр а мэлэӏич тхакӏуэхэра? Ахэм ар зэратхымкӏэ, а лэжьыгъэхэр яхъумэ жиӏэура? Хъума мэхъу. Тхар атӏэ хъума хъур. Мытхар хъума хъуӏым. Мытхар мэкӏуэдыж. Къемэт махуэм и цӏыхум даӏэ тхауэ щыӏэкъым жиӏэу къэувынкӏэ хъун. Сэ сэ сщӏар даӏэ. Мис иджысту жаӏэ куэдрэ щэн-щэхуэным пэрытхэм ящӏа даӏэ тхауэ сыгъэлъагъу жаӏэ. Ауэ жаӏа къудеймикӏи псалъэ къудейри зэгурыӏуа мэхъу дэ. Зэгурыӏуа мэхъу. Абыи тетыжыну е цӏыхум, ауэ псалъэмакъ къикӏыжрэ зым. Иукъуэдийуэ щытмэ, адрейм зыри хуещӏэну, кӏуэ щыхьэт сыт иӏэу щытмэ, и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ тхауэ щыӏэкъым жиӏэу щытмэ, мыдрейм и напэм къригъэкӏуу щытмэ, зыри абы хуещӏэну. Сытми мыхьэр тхакӏуэ хъумакӏуэщ. Я'ламуна ма тэф'алун, жери Къурӏэным итщ ар. Фэ фщӏэхэр абы ящӏэ, жерикӏи. Фэ фщӏэхэр абы ящӏэ. Ани фэ влэжьхэр абы ящӏэ, жиӏэурэ. Цӏыхум сыт илэжьыр? Зэрилэжьыр сыткӏэ? И бзэгукӏэ елэжь, и ӏэпкълъэпкъкӏэ елэжь, иджыри сыткӏэ? И гумкӏэ елэжь. И бзэгумкӏэ жиӏэр абыхэм зэратхыр шэч хэлъкъым, ар гурыӏуэгъуэ. И ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьыр ари зэратхыр ари гурыӏуэгъуэ. Ауэ и гум илъыр-щэ? Ари ятхрэ? Гум илъыр лэжьыгъэм щыщу щытмэ, ари ятхын хуей. Дэ ди гум илъымкӏэ псапэ къэтхьа? Ди гум илъымкӏэ гуэныхь къэтхьа? Ауэдэу щыщыткӏэ ятхын хуейщ ар икӏи. Ауэдэу щыткӏэ гум илъри ящӏэура мэлэӏичхэм. Ауэ дауэдэу зэращӏыр гум илъыр щэхуӏэ? Щэхуу дауэ мэлэӏичхэм зэращӏыр? Алыхьым къаригъащӏэри ящӏэ. Ара? Алыхьым къаригъащӏэри ящӏэри ятх. Аращи, цӏыхум и бзэгукӏэ жиӏар ар Къаф сурэм де къыхощ. Ма ялфизу мин къаул илла ладейхи ракъибун атид. Цӏыхум сыт хуэдэ псалъэ жиӏэми, абдей занщӏэу хьэзыру къыщхьэщытщи, мэлэӏичхэр ар ятхыну жери. Лэжьыгъэр ара, я'ламуна ма тэф'алун, фэ фщӏэр влэжьыр ящӏэ жиӏэм, лэжьыгъэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ и ӏэкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ илэжьыр ар зэрыхиубыдэр шэч хэлъкъым. Гукӏэ и гум илъыр жыпӏэу щытмэ, ари абы хиубыдэн хуей, абы щытмэ цӏыхум и гумкӏэ псапэ къехь, и гумкӏэ гуэныхь къехь. Акъидэр псалъэм абы къапщтэу щытмэ, псори зытещӏыхьыжар гу ӏуэхуӏэ. Аллахь Тэхьэлам щыгугъын, щышынэн, фӏыуэ лъагъун, къабзэу ӏуэхур абы хуэлэжьын, ахэр псори гу ӏуэху. Мис ар ибадэтым я нэхъыщхьэ дыдэрэ, ятхынум я нэхъыщхьэри мэлэӏичхэм ахара, аращи ятх. Ауэ мыкӏэ зыкъэбгъазэрэ гуэныхьым теухуауэ, гум илъыр гуэныхь щыхъур дапщэщ? Ауэ сытми цӏыхум и гум зыгуэр къилъадэри ижыжамэ, ар гуэныхь хъурэ? Триухуэн хуей дэ ищӏэпэну, триухуэн хуей. Ар псапэми ауэдэ дыдэ къапщтэу щытмэ, гуэныхьми ауэдэ. Ауэ сытмикӏи и щхьэм къилъадэу, и гум къилъадэу ижыжамэ, ар хъу. Ауэ къилъэдауэ щыщытмэ, гуэныхь хъуми мыхъуми ятхрэ, ямытхрэ, ар нэгъуэщӏ упщӏэ. Ар нэгъуэщӏ. Зытххэм теухуауэ зыр ижьымкӏэ тес, адрейр сэмэгумкӏэ тес жиӏэу къыхощ. Ижьымкӏэ тесым псапэхэр итхыу, адрейм гуэныхьхэр итхыу. Ауэ ижьым тесыр сэмэгумкӏэ тесым и унафэщӏщ жери къыхощ хьэдисым. Дауэдэу ар? Цӏыхум псапэ илэжьа иужькӏэ пщӏыкӏэ бэгъуауэ етх занщӏэу мэлэӏичым. Гуэныхь илэжьа иужькӏэ и сэмэгумкӏэ тесым итхыну мурад иӏэмэ, ижьымкӏэ тесым абы жреӏэ, зэ къыстеувыӏэ жерикӏи. Къыстеувыӏэ жерикӏи, сыхьэт дапщэкӏэ пэплъэрэ? Сыхьэтихкӏэ поплъэ. Ауэ сыхьэтым сыт къикӏыр абы? Сыхьэтыр иджысту дакъикъэ хыщӏ щыӏэра? Ар ящӏу щытакъым абы щыгъуэ, ауэдэ сыхьэтым ар кърагъэкӏыу щытакъым. Аращи, сыхьэтым феплъу фыщымыс. Сэ иджырикӏи модиз сиӏэщ, жыфӏэу будильникым тевгъэувэу къывэжьэн фи мыгугъэ. Сыхьэтым нэхъ мащӏэ къикӏынкӏэ хъун, нэхъыбэ къикӏынкӏэ хъун. Ар зэхэгъэкӏын хуей. Аращи, къожьэ, къожьэри истигъфар ищӏу щытмэ, я Аллахь къысхуэгъэгъу жиӏэу щытмэ, зыри итхкъым, жимыӏэмэ итӏанэ зы гуэныхь хуатх жери мис апхуэдэу хьэдисым къыхощ. Мис апхуэдэу мэлэӏичхэм ятхар дунейм ехыжа иужькӏэ цӏыхум хузэхуахьэсыжри и гъусэу кхъэми мащэми яхьыж ар. Къэтэджыжа иужькӏэ, иужькӏэ абы итыр кърагъэлъэгъужыну, къратыжынущ. Икӏи ар илъэгъуа иужькӏэ цӏыхум кӏуапӏи жапӏи иӏэжыну. Къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлэр къеупщӏыну цӏыхум, мыбы итым щыщ мыуэду щытаӏым, пхужыӏэну уэ? Си мэлэӏичхэм, а хъумакӏуэ тхакӏуэхэм лей къуахауэ пхужыӏэну уэ, жери ауэдэу къеупщӏынущ. Ауэ цӏыхум дауикӏи схужыӏэнукъым, жиӏэнущ, жиӏэ. Абы теухуауэ хьэдис щхьэхуэхэр къокӏуэ. Иджы иужьым мыбы къыхэгъэщыжыпхъэр мэлэӏичхэр ди фӏэщ мэхъу жытӏэу ӏуэхур абдей къыщыдгъанэу тхылъыр здэлъам дей дэтлъхьэжу дежьэжыну араӏым абы и купщӏэр. Ар щӏэх-щӏэхыурэ къыхыдогъэщ акъидэр щӏаджыр, ар гъащӏэм щыщ хъун щхьэкӏэ, абы урипсэун щхьэкӏэ. Аращи, а мэлэӏичхэр щыщыӏэкӏэ, апхуэдэу гъунэгъуу къыщыббгъэдэткӏэ, цӏыхум ищӏэри и гум къэкӏри щатхкӏэ, егъэлеяуэ зыхуэсакъыжын хуейуэ цӏыхур. Зыри мыхъужыхыу щытмэ, ящыукӏытэн хуей абы. Ар езы алейхи сэлату уэсселам жеӏэ ауэдизу гъунэгъуу къыбгъэдэтым фыщыукӏытэ жерикӏэ. Цӏыхум гъунэгъуу къыбгъэдэтым щыукӏытэну. Гуэныхь илэжьынуи ахэм къалъагъуу къригъэкӏунукъым. Зыгуэр къаӏэщӏэщӏэми, истигъфар кӏэщӏу ищӏыжыну. Алейхи сэлату уэсселамым зы мэджлисым и кӏуэцӏкӏэ щэм щӏигъукӏэ щэм щӏигъукӏэ истигъфар ищӏу щытащ, жиӏа. Щысу а здэщысым астэгъфируллах, я Аллахь, къысхуэгъэгъу, я Аллахь, къысхуэгъэгъу, жиӏэу мис апхуэдэу къытригъэзэжурэ, езыр ауэдэу Аллахьым къабзэу бгъэдэт пэтрэ, итӏани ауэдэу щыта дэ нэхъ тхуэфащэ ауэдэу дыщытыну, нэхъыбэрэ а истигъфарыр тщӏыну. Тӏэйиб. Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Хьэмэрэ пытщэрэ? Адэкӏи мэлэӏичхэм теухуауэ къыхегъэщ. Уануӏмину бимэлэкил мэут. Лӏэныгъэм и мэлэӏичри ди фӏэщ мэхъу. Аль-муаккал бикъэбди аруахил аламин. Лӏэныгъэм и мэлэӏичу псоми я псэр хэзыхыну зи пщэ дэлъыр. Мис ар икӏи мэлэӏичхэр ди фӏэщ хъун жыхуиӏэм хеубыдэ хэхауэ лӏэныгъэм и мэлэӏич жыхуиӏэр дэ адыгэм дауэ дызэрыжытӏэр? Псэхэх жыдоӏэ. Хэхауэ цӏэ гуэр иӏэу ауэдэу къыхэщкъым хьэдис пэжхэм. Азраил жыхуаӏэр ауэдэу лъабжьэ иӏэу щыткъым, атӏэ мэлэӏич псэхэх е лӏэныгъэм и мэлэӏич жиӏэу мис ауэдэу ауэдэу нэхъ жыӏэпхъэ. Мыри хьэ хыхьа жиӏэнкӏэ хъуну акъидэм. Щӏыхыхьа гурыӏуэгъуэ, ауэ мыбыи теухуауэ ныкъуакъуэ гуэрхэр щыӏэ. А псэм и ӏуэхур дэ ӏуэху щэхущ. А псэм, а псэр цӏыхум къызэрыхапщэри, зэрыхэкӏри, зэрыхэтри, ахэр, ахэм теухуауэ куэд жызыӏа щыӏэ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, ямыӏуэху зэрахуэу, ӏуэхуншагъэм къыхахыу абыхэм тепсэлъыхьа цӏыхухэр щыӏэ. Псэр зиӏысымрэ, цӏыхум ар зэрыхэтымрэ, лӏэуэ щытмэ, псэр хэкӏыурэ, хьэмэ нэгъуэщӏ гуэр къэхъурэ, псэ хэкӏар дэнэ здэкӏуэр, ар нэгъуэщӏ гуэрым хыхьэжурэ. Хьэмэрэ кӏуэдыжрэ, хьэмэрэ къанэрэ? Дэлилхэм темыщӏыхьауэ, Къурӏэн суннэм темыщӏыхьауэ езыхэм я акъылкӏэ хуагъэфащэу куэд жызыӏа щыӏэ. Дэ ауэдэу ӏуэхум дызэрыбгъэдэмыхьэр къыхегъэщ мыбдежым Тӏэхьауи. Псэ зэрыщыӏэр, псэр хэзыхыр мэлэӏичу зэрыщытыр, ар езыр-езыру зэрыхэмыкӏыр, атӏэ хэзых зэрыщыӏэр, ар икӏи езым я унафэу зэрыщымытыр а мэлэӏичхэм, атӏэ Алыхьым и унафэу зэрыщытыр. Къурӏэным уеплъу щытмэ, зы щӏыпӏэхэм и дей а мэлэӏичхэр куэд бжыгъэм иту къокӏуэ. Ди лӏыкӏуэхэр къокӏуэри псэр хах, жерикӏи. Языныкъуэхэм дей зыуэ къыхощ. Псэхэхым фи псэр хех, жерикӏи. Иджы мис а куэд бжыгъэр дауэ къызэрыдгурыӏуэнур? Зы ахэр зэрыхъур хьэмэрэ куэд хъурэ? А? Дэӏэпыкъуэгъу иӏэу аращ. Дэӏэпыкъуэгъу щиӏэкӏэ абыхэми псэ хахыу ара. Аращи псэхэхыр унафэщӏыр зыщ, ауэ къыдэӏэпыкъуу куэд иӏэщ. Аращ жаӏэ куэд бжыгъэм иту къыщӏэкӏуэр языныкъуэхэм и дей. Иджы цӏыхум гъащӏэ Алыхьым къыхуиухар пыухыкӏауэ щытщ, ара дауэдиз къигъэщӏэнуми, сыхьэт дапщэ къигъэщӏэнуми, дауэдизрэ бэуэну щытми, ерыскъы дауэдиз ишхыну щытми. Иджы мис ар ящӏэ мэлэӏичхэм. А ящӏэм ипкъ иткӏэ иуха иужькӏэ къакӏуэу занщӏэу и псэ хахрэ хьэмэрэ а къыщысам де иджыри зэ Алыхьым еупщӏыжхэрэ? Сыт къыщӏэкӏыну? Ауэдэу хьэ уегупсысрэ мыр? Ар сыт къызыхэпхыр? Зэрыгуэмкӏэ Алыхь ӏэмыр щӏа занщӏэу и псэр зэрыхахри, абы теухуауэ къэблэгъауэ щытми, Алыхь Тэхьэлам зэ еупщӏыжмэ, игъэкӏуэтэнкӏэ хъунущ жыпӏэрэ? Ауэдэ гуэр хэтынкӏэ хъунущ жыпӏэрэ? Аращи, занщӏэу хамыхыу зэ еупщӏыж жыпӏэрэ? Дунеягъэкӏэ къыщекӏуэкӏым феплъу щыщытмэ, абы ещхьу Алыхьыр хэӏэтыкӏа сытым икӏи, ауэ абы ар къыбгуригъэӏуэну зыгуэр. Цӏыхум цӏыхур яукӏыну унафэ тращӏа, судым ауэдэ унафэ ищӏа, ауэ къэрал куэдым япэми щыӏэу щыта, иджыри щыӏэщ ар. А судым унафэ ищӏа, хэхауэ а цӏыху укӏыным теухуауэ къэрал унафэщӏым езым изын хэмылъу яукӏыну хуиткъым. Абы ӏэ щӏидзыжын хуей мыдрейхэм ещхьу. Ауэдэу щыӏэщ цӏыхухэм я дей. Е уеблэмэ абы укӏкӏэ унафэ тращӏащи, унафэщӏым ищӏами, итӏани укӏыгъуэр къэса иужькӏэ иджыри зэ еупщӏыжыну еуэ, иджыри зэ фыкъыщӏэупщӏэж жиӏэу, мис ауэдэуи щыӏэщ. Мис абы зыгуэркӏэ ещхьу пӏэрэ Алыхь Тэхьэлам и дей къыщекӏуэкӏри? Дауэ феплърэ? Дауэ феплърэ жыпӏэу щытмэ, фи акъылкӏэ фыхыхьи, фи акъылкӏэ фыхыхьи фыхэлэжьыхь жытӏэура, зыгуэр зэхэфха жытӏэура, Къурӏэным щыщ, хьэдисым щыщ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа. Мусэ алейхьэссэлам и хъыбарым хуэкӏуа. Сыт? Зигъэзэжу лӏэну хуейм жаӏэ. Мусэ алейхьэссэлам и дей-тӏэ псэхэхыр къыщыкӏуам, сытыт ищӏа? И нэ кърихуа. Нтӏэ хозгъэхынукъым. Жери и нэ ирищӏащ, жери къыхощ. Мэлэӏичыр игъэзэжри, мы сыздэбгъэкӏуам нтӏэ и псэ хахыну хуейкъым, лӏэн, лӏэну хуейкъым, жерикӏи. Лӏагъэм теухуауэ хьэдисым къыпхупещэ, жери къыхощ хьэдисым, гъащӏэм хупещэ, жери Алыхьым. Мис а щыӏэхэр псорикӏи, цӏыхум ищӏэнури, зыгуэр ищӏэми, абы щхьа хэхъуэнуми, щӏыхэхъуэнури, нэгъуэщӏри, ахэр псорикӏи ятхауэ щыт-тӏэ. Ятхауэ щыт ипэкӏэ. Икӏи ар мэлэӏичхэм къыжраӏэ. Аращи, нэхъ зэ еплъыгъуэкӏэ хуэбгъэфащэр етӏуанэу, ещанэу еупщӏыжыну хуэмейуэ занщӏэу хахыу ара. Дэ къапщтэу щытмэ, дэ дыдейкӏэ абы къытхуищӏэ щыӏэкъым, ара дэ къатщӏэу щытми а упщӏэр. Ауэ къыхагъэщтми щӏэныгъэлӏым. Акӏэ къакӏуэр кхъэ хьэзабым и ӏуэхура, ари ди фӏэщ мэхъу къэзылэжьым зыхуэфащэм теухуауэ. Ауэ абы дыхыхьэну къыщӏэкӏынкъым, абдеж дыкъыщытеувыӏэн. Зыгуэр упщӏэ фиӏэмэ, фыкъыщӏэупщӏэ. Щыӏэ зыгуэр фызыщӏэупщӏэн? Нтӏэ, фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ, зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.